Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. President Mutharika wati boma lake layika ndondomeko zosiyana-siyana zimene cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito ya kafukufuku yomwe akufuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu yemwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa monyasi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za ubwino wa ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary komanso secondary yomwe boma lakhazikitsa mdziko muno. Munkhani yathu yamba mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake layika ndondomeko zosiyana-siyana zimene cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Professor Mutharika amayankhula izi ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsekulira zokambirana za aphungu zokhudza ndondomeko ya chuma ya boma ya chaka chino mpakana chaka cha mawa. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati boma lake likhazikitsa ntchito zachitukuko zosiyana-siyana zimene cholinga chake ndi kukweza miyoyo ya anthu a mdziko muno. Charles Wahala ali ndi ripoti. Poyankhula kwa Malawi nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira anthu mdziko muno kuti agwira ntchito kolimbika poonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikwere. Mtsogoleri wa dziko linoyo anafotokoza njira zosiyana-siyana zimene boma likugwiritsa ntchito pofuna kuonetsetsa kuti chuma cha boma chisaonongeke. Pofuna kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikusamalika mwazina, mtsogoleri wa dziko lino anati nduna za boma komanso akuluakulu ena a boma achepetsera mlingo wa mafuta umene amapatsidwa, komanso boma lake lakhwimitsa nkhani yokhudzana ndi ulendo osiyanasiyana poonetsetsa kuti nduna za boma zisamatuluke mdziko muno mwachisawawa komanso kuyendera ntchito zosiyana-siyana mdziko muno. Professor Arthur Peter Mutharika ayamikira anthu a mdziko muno pokhala nawo mbali imodzi pamene akugwira ntchito zosiyana-siyana poonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Pa nkhani yokhudzana ndi kusunga mafuta mdziko muno, Professor Arthur Peter Mutharika anati boma lake pakadali pano likukonza ndondomeko zofuna kumanga nkhokwe za mafuta zatsopano m'maboma a Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu kuti dziko lino lidzikhala ndi chiwerengero chachikulu cha malita amafuta omwe likusunga. Malingana ndi Professor Arthur Peter Mutharika, dziko la Malawi pakadali pano lili ndi nkhokwe zomwe zikusunga mafuta okwanira 60 million liters. Professor Arthur Peter Mutharika anati boma lake likakonzanso nkhokwe zina za mafuta, dziko lino lizisunga mafuta okwanira 120 million liters. Pa nkhani yokhudzana ndi chakudya, Professor Arthur Peter Mutharika anati pa nthawi yomwe ankatenga boma mdziko muno chakudya chinali chokwera mtengo komanso sichimapezeka zomwe zimapangitsa kuti anthu adzikhala ndi njala. Professor Arthur Peter Mutharika anati boma lake lagwira ntchito kolimbika kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chakudya, ndipo pakadali pano thumba la chimanga lolemera makilogram 50 likugulidwa pa mtengo wa 38,000 kwacha kapena 55,000 kwacha kuchoka pa 100,000 kwacha. Pa nkhani yomanga misewu, Professor Arthur Peter Mutharika wati walamula kuti ndalama zimene zimatoleredwa mzipata zotulukira m'maboma ena mdziko muno azigwiritse ntchito kukonzera misewu. Pakadali pano Professor Arthur Peter Mutharika wati chidwi chake chilipokonzanso msewu wa M1 kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa. Pa nkhani yokhudzana ndi maphunziro aulere aku sekondari, Professor Arthur Peter Mutharika wati ophunzira 1,800 omwe adasiya sukulu kamba ka mavuto achuma pakadali pano abwereranso ku sukulu. Pa nkhani za umoyo, Professor Arthur Peter Mutharika ati ndi zonyaditsa tsopano kuti mzipatala za boma mukupezeka mankhwala kusiyana ndi mmene zinalili kale. Professor Arthur Peter Mutharika wafotokozera anthu mdziko muno kuti boma lake laonjezera ndalama zokwanira 17 billion kwacha pa ntchito za umoyo kuphatikizaponso 5 billion kwacha imene igwire ntchito pakatemera osiyanasiyana wa ana. Pofuna kukweza miyoyo ya anthu mdziko muno, Professor Arthur Peter Mutharika ati nchifukwa chake boma lake laonetsetsa kuti likweze thumba la chitukuko limene amagwiritsa ntchito aphungu kufika pa 5 billion kwacha kuti zikathandize ndi kutukula miyoyo ya anthu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Professor Arthur Peter Mutharika anati izi zithandiza kupititsa patsogolo komanso kukweza ntchito za maboma ang'onoang'ono. Mtsogoleri wa dziko linoyo wachenjeza kuti wina aliyense amene angagwiritse ntchito molakwika thumbali kapena kuba ndalama adzayimbidwa mlandu mogwiritsa ntchito malamulo a dziko lino. Ndine Charles Wahara, MBC, Lilongwe. President Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake layika patsogolo chitukuko cha zomangamanga, maphunziro aluso komanso njira zolimbana ndi kusintha kwa nyengo ngati gawo lolimbikitsa chitukuko cha dziko chokhazikika. George Nkandawire akufotokoza zambiri. Malinga ndi President Mutharika, boma likukonzekera kuyambiranso ntchito zomangamanga zomwe zinayima mbuyomu monga sukulu zophunzitsira luso lamanja
community colleges komanso ntchito za nthandizi zomwe zikupereka mwayi wa ntchito m'madera. Mtsogoleri wa dziko linoyu walengezanso za dongosolo lopereka mwayi wa maphunziro apadera othandiza achinyamata m'madera aphungu onse kuyambira chaka chino. President Mutharika wanenanso kuti boma lake likuyika patsogolo ntchito za maulendo apamtunda ndi madzi pofuna kulimbikitsa kayendedwe ka katundu ndi kulimikizana kwa zigawo zonse za dziko lino. Tate wa dziko linoyu wanenanso kuti kafukufuku ndi mapulani ali mkati omanga njanji yolumikiza chigawo chapakati ndi chakumpoto. Zina mwa ntchito zikuluzikulu zomwe zalengezedwa ndi kuphatikizapo kukonzanso msewu wa M5 kuchokera pakaphatenga kusalima kufika kubenga mboma la Nkhotakota, magawo anayi ya msewu wa M1 pakati pa Lilongwe ndi Chiweta, msewu wa Nsipe Liwonde, Masasa Goromoti Monkey Bay omwe umadziwika kuti Khwekhwerere, Mangochi Monkey Bay, Rumphi Nyika Chitipa komanso msewu wa Ntchewu Tsangano Neno Mwanza mongotchulapo ina. George Nkandawire, MBC Lilongwe. Pakadali pano bungwe la World Bank layamikira President Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ndondomeko zosintha kagwiridwe ka ntchito zimene walengeza mu uthenga wake opita ku mtundu wa Malawi sona ku nyumba ya malamulo lachisanu. Mkulu wa World Bank mdziko muno Firas Rad alimbikitsa kufunika kupitiriza kutsatira njira zosintha zinthu zimene zikuyang'ana pa anthu kuti akhale otetezedwa makamaka osauka komanso kukulitsa mabizinesi ndi mwayi wa ntchito kwa onse. Bwanamkubwa wa boma la Dedza Rosemary Nawasha walangiza anthu okhala ku chigwa cha bomali kuti alimbikire ulimi wakudimba pofuna kuthana ndi vuto la njala. Iwo apereka malangizowa ku Mtakataka mbomali pamene amapereka thandizo la chimanga ku manja amene akhudzidwa ndi vuto la kusowa chakudya kamba kang'amba imene yakhudza derali. Mwayi Mtumodzi ali ndi ripoti. Manja oposera 32,000 boma la Dedza ali pa chiopsezo cha vuto la kusowa chakudya kutsatira ng'amba yomwe yagwa mbomali. Pofuna kuthana ndi vutoli, bwanamkubwa wa boma la Dedza Rosemary Nawasha watsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi vutoli. Mboma la Dedza chakudya panopa pa nthawi ino tikulankhula ino ndi chavutiratu kwambiri. Dedza ili malo awiri kuli kuja kuntunda kumene kuli ofesi ya boma komanso kuno kumusi kumene timakutcha kuchigwa. Vutoli lagwira kwambiri kuno kuchigwa kumene tili lero Mtakataka Goromoti. Chifukwa chachikulu chakuti kunoko ngakhale alime kumakhala ng'amba chaka china chilichonse ngakhale vula kwina koigwe bwino kunoko ndi malo oti kumakhala ng'amba basi ndi anthu ake samakhala ndi chakudya chokuti azidya chowakwanitsa chaka chonse. Ndi kubwera kwa chimanga chimene tikuona lero chimene tikugawa chimene adodima apereka kuno kudedza chithandizira kwambiri kuti anthu amenewa akhale ndi chakudya nthawi yovuta chakudya ngati ino. Mayi Nawasha alangiza anthu mbomali kuti alimbikire ulimi wamthirira ngati njira imodzi yothana ndi vutoli. Ndimawuza anthu amenewa kuti tisangodikira kuti aboma atipatsa chimanga komanso paokha ngati banja akangalike mmene kachinyezi kabwera vula yabweramu akangalike kudzala mbewu zimene zikhoza kuchita bwino nthawi imeneyi. Monga kuno kudedza mbali ino ya Kuntakataka ngati chimanga sichinachite bwino amadzala khobwe amachita bwino kwambiri ndiye ndauza kuti aliyense akaonetsetse kuti ndithu akozeka malo kuti akulima khobwe ujaka chabwino amalonda amabwera kudzagula ndiye kuti akhala ndi ndalama imene akhoza kugulira zoseweka zina kupatula chimanga zapakhomo pawo. Kansala wa wodi ya Mtakataka Mankhamba Alik Banda achenjeza anthuwa kuti asagulitse chimanga chomwe alandirachi. Cholinga chenicheni chionena kuti chakudya ichichi ndichionena kuti chikathandizire kumabanja usati kugulitsa. Zimene zimachitika nchoti azibambo ambiri ena amakhala mwina oledzera amapeza kuti akalandira chakudya ichi ndikumakalanda azimayi chomwe akathira kumowa ndichifukwa kuti dalimbikitsa kunena kuti chakudya ichi nchoti chithandize pa khomo ana amene ali ndi ana skulu ndi amakolo ainu ake kuti apeze chakudya chokwanira malingana ndi imene nyengo ilili. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli Sebastiano Sinrea wa mmodzi mwa atembetembe ndi ala mfumu yaikulu Kachindamoto wayamikira boma kamba ka thandizoli ponena kuti akhala sabata imodzi opanda chakudya pa khomo pawo. Timagona njala pafupifupi wiki yonse yathunthu kotero kuti tipeze chakudya chimavuta kwambiri koma mmene boma latithandiza chonchimo taona kuti lachita bwino kwambiri koti mwina lero kapena mawa tikhala tikudyabe chakudya.
anthu 1081 and thumba lachimanga lolemera makilogalamu 50 aliyense. Mwayi mtumodzi, MBC Dedza. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yakafukufuku imene akufuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu amene akuyembekezereka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira za nyasi zakimbudzi mu mzindawu. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank. Ellen Chimoyo wadza ndi zambiri. Madzi ochokera m'mathanki a nyasi za chimbudzi ophulika omwe amapezeka kuyenderera m'madera osiyanasiyana ndi limodzi mwa mavuto omwe anthu okhala m'maderawa akhala kudandaula nawo kwa nthawi yayitali. Pofuna kukonza vutoli, konsoloyi yayambapo ntchito yomwe ithandize kuyikanso mapayipi onyamula nyasizi komanso malo omwe amasungirako izi. Koma ngakhale pali dongosololi zadziwika kuti anthu ambiri anamanga nyumba ndi zinthu zina zambiri m'malo omwe mapayipiwo anadutsa. Izi zichititsa kuti anthu ena asamutsidwe ndipo nyumba zina zigumulidwe popereka mpata kuti ntchito yofukula mapayipi akale ndi kuyika tsopano itheke. Malinga ndi yemwe akuyang'anira ndondomekoyi a Flavius Kamwani, anthu pafupifupi 480,000 akuyembekezeka kufikirika ndi ntchito za ukhondo kudzera ku ntchitoyi yomwe igwiritse ntchito ndalama pafupifupi 59 billion kwacha yomwe ili $34 million. Pakadali pano konsoloyi ikugwira ntchito ndi kampani ya GMT Consult Limited pochita kafukufukuyi m'madera osiyanasiyana momwe mapayipiwa adadutsa kuti adziwe chiwerengero chenicheni cha nyumba ndi anthu omwe akhudzidwe ndi kufunika kulandira chiputa misonzi. Ntchitoyi ndi mbali imodzi ya ndondomeko yokonzanso ntchito za ukhondo ndi madzi a mu mzindawu ya ndalama zokwana $259 billion kwacha yomwe ili pafupifupi $148 million yochokera ku nthambi ya IDA ya ku World Bank yomwe ithandize konsoloyi komanso bungwe la Blantyre Water Board. Ellen Chimoyo, MBC Blantyre. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tuonenso mitu yake. President Mutharika wati boma lake layika ndondomeko zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yakafukufuku yomwe akufuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu yemwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa nyasi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za ubwino wa ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary komanso secondary yomwe boma lakhazikitsa mdziko muno. Mkulu wa ntchito za umoyo ndi ukhondo m'boma la Nsanje, Dr. Gilbert Chapweteka, watsimikiza kuti anthu asanu akulandira thandizo la mankhwala a matenda a kolera mwa anthu 14 amene anapezeka ndi matendawa m'bomalo. Dr. Chapweteka anena izi pamene amalandira thandizo la mankhwala ndi zipangizo zosiyanasiyana kuchokera ku bungwe la AIDS Healthcare Foundation AHF ndi cholinga chofuna kuthandiza ntchito yolimbana ndi nthendayi m'boma la Nsanje. Polankhula ndi mkulu wa bungwe la AHF Emmanuel Kwataine anati bungweli lipitiriza kuthandiza ntchito za umoyo mdziko muno. Padakale pano ndi kuti talandira anthu oludina kuti tathandiza anthu okwana 14 in total koma amene tikuwathandiza amene ali mchipatala pano pa ndi 25. Makeso yambirira kwenikweni oti kotsimikizidwa ndi kuti anapezeka cha 9 February ndi kuyambira tsiku limenelo makesi akhalabe akuchulukirabe pang'ono chifukwa tuna kuti tsiku la lero tili ndi anthu 14 amene athandizidwa koma ambiriwa apita ku nyumba ndi ngati bomaso tili osangala kuti palibe amene waluza moyo ndithu. Kwenikweni ndi kungopempha abale anzathu kuti atsatire malamulo a za umoyo amene akuperekedwa monga kuti nkhani za ukhondo azisamalire komanso kusamala chakudya ndikuonetsetsa kuti zonse zimene ife a za umoyo akhale tikulengeza kudzera m'maofesi athu zikhale zoti azitsatire. Kwambiri boma lathu lino la Nsanje ndi kuti mwina zaka ziwiri zadutsazi sitinali ndi matenda amene akolera ndi kuti mwina be anthu akhala ngati ayiwala apa tungofuna kuti azindikiritse kuti matenda tinawo ndi tikapanda kusamala kwambiri ndi kuti angathe mwina kufalikira boma lonse la Nsanje. Koma padakali pano ndi kuti matendawa ali kwa Solijini Health Center kokha.
Ife ndi bwenzi lodziwika ndithu muno mu Nsanje Chikwawa ngakhale mu malo osiyanasiyana ku Southern Region kuno ndi ku Central Region, koma timadziwika kwambiri ndi nkhani ya HIV and AIDS. Ife mene timagwira ntchito mu facility imodzi imene tikugwiramo ntchito tinapanga note kuti kwabwera mliri umenewu mene pa 9th February kunapanga register case imodzi ya cholera andi makesi wapezeka kuti akuchulukirabe. Nde ife tinafuna tionetse kuti ifeyo siti simbalewo kuti amangona za HIV AIDS ndi matenda opasirana pogonana, komanso timaona zinthu zimene zikufunikira nthawi imeneyo kuti tithandizire. Kubwera ku Nsanje kuno kokha, katundu amene wabwera ku Nsanje kuno kokha kamene amene ali allocated ku Nsanje kuno kokha, mtengo wake titha kuyelekeza kuti uthokwana pakatikati pa 3 million ndi 3.5 million. Andi katundu wake pali mankhwala ngati ORS, water guard, ma fluids amene timapereka kwa munthu akamata madzi anthupi potsegula ndi kusanza, mankhwala ena ndi ena amene tapereka, ma bucket othandizira kuti pamalo pakhale pa ukhondo. Ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary ndi secondary imene boma lakhazikitsa mdziko muno kwa ena ati kuoneka ngati mmene zikuyenera kukhalira, koma kwa ena amene ndi osowa akuti ndi mdalitso waukulu. Mulipotera athu lapadera sabata ino Rashida Matandika otengera mboma la Balaka kumene maanja osiyanasiyana akufotokoza momwe ayilandirira ndondomekoyi. Mai Florence Lloyd amudzi wa Mapira mdera la mfumu yaikulu Sawali mboma la Balaka ndi mboni kuti ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za sekondari ndi mdalitso. Iwo akhala akuvutika kuti mwana wawo Harold aphunzire, ndipo amuna awo omwe si bambo ake a Harold anamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sangathandize mwana womupeza. Nditafotokozera mpaka mwanayo kuti mwana ali kuno wasankhidwa, anandiyankha kuti imezozo ineyo sizingandikhuze, naonoto chabwino ndamba kuphunzitsa ndinaza yankhulaso kuti panapa kufunika ndama chani ya mwana ku sukulu. Andiyankha kuti imezozo zibe ntchito, ndipo iniyo momwe mungadziche kuti mukupanga palibe bwino ndama imene mukulipira ku sukulu mwanayo muzigula chokudya. Mai Jean Luka akuchitira umboni zoti mwana wawo anasira pa njira maphunziro m'gawo loyamba la maphunziro ake pomwe amakalowa mu form 3 kamba kakusowa ndalama zolipira. Maphunziro ake anali ovuta kwambiri. Pofika na kuyambira 1 mpaka na 2 inali kulimbana kwambiri ya fees. Vuto la fees limavule funa kuti anawa ndi amasiye. Okuti fees kuti ipezeke nimapanga maganyu modzi limbita inendeka. Ndiye pamene walomwa form 3 temu yoyamba sana aphunzire chifukwa cha fees inasowa. Awa si amayi okha omwe anagwidwa njakata. Mmodzi mwa chibali, Mai Esnatuladi anavomereza kuti mwana wawo wamkazi Pempho yemwe anangosankhidwira kumene sukulu ya sekondari ya Chiyenda usiku sapitiriza maphunziro ake. Ine school fees wena ndivuta ndifudi kuti ndipeze 5,000 kuti ndikapitire ku sukulu imene ina ndivuta paka napofika na pano pakoma kwa ine chinali chopweteka kwa pa mwana amene nditaona kuti pophunzitsa pa ine ndeka ndi wachiwiri. Aliso mwana mai yake amwana we mukumuona apo poyo amene ujayeso ndalimbana naye kukutizika paka na form 4 ali ndi certificate. Uku kukanakhala kufa kwa loto la Pempho yemwe ali ndi masomphenya. Mafanta za khanesi. Kumbali ya Mai Florence komanso Mai Jean, nkhawa zawo zinali patsogolo la ana awo amuna lomwe linali lokayikitsa. Zinakazabwesa mavuto fona kuti ezimwe amalinga nzonoti muna zinakapesa mavuto kulowerera koya nafusa ku school pama nzoti nene ndikaonofuzira nzoti ndipanga chani. Mutima mwanga ineyo ndimakhala olira ndimakhala odandaula chifukwa kuti amene ali ngati mwana amene wakhanga kuti wapitiriza maphunziro ndi amene yuyo. Pomwe President Professor Arthur Peter Mutharika amakhazikitsa ndondomekoyi, anthu ena anapeza mwayi osunga ndalama yomwe akanamalipirira maphunziro kupangira zitukuko zina, koma kwa Mai Esnatuladi uwu ndi mwayi othetsa umbuli pa khomo pawo. Sana amene ngakhale ndili mbuli koma pa umbuli wanga omwe akhachi undipweteka ananga akhale kuphunzirako kuti umbuliwo mwina kwake mchepe. Komatu maphunziro aulerewa sikuti angothandiza makolo ndi ana.
ngakhale dongosolo la zosowa msukulu zosiyanasiyana liyamba kutheka potengera kuti boma lidzilipira ndalama zonse nthawi imodzi msukulu monga momwe akuperekera umboni mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Ichenda Usiku a Owen Kamoto. Ngati school timakhala ndi chiyang'aniro kuti tikapeza ndalama ndizosowa zimene tinazo pa school tichite motani. Pachingerezi mati school improvement plan, pokhala kuti school imakhala ndi zosowa zosiyanasiyana. Panopo administration kukhala ndi kuthekera kukwanirisa mapulani amene tatani kodi tayika chifukwa kuti ndalama zikukhala zopezekeratu. Kupezeka kwa maphunziro aulere kuthandizanso kuti mabungwe omwe amathandiza boma polipirira ophunzira osiyanasiyana tsopano ayambe kuthandiza ntchito zachitukuko zina monga momwe akufotokozera mlangizi wa bungwe la Kavop mboma la Balaka a Rightwell Nyirenda. Nakhala pansi kuyambira kuti ndalama izizi panopa tipanga nazo chani zomwe zimapita ku school fees. So adindo ambiri anafotokoza mavuto amene akumana nawo ku school kwawo monga mabloko komanso mwina ana ena kusowa njinga zoti aziyendera amene akuchoka ku masukulu kutali komanso nkhani mwe zokhuza ndi hygiene monga ma change rooms. Mmawu ake bwana mkubwa wa boma la Balaka Bibu Yusufu Mdala wati izi zithandiziranso kuti chitukuko cha mbomali chiziyenda bwino. Ni makomiti osiyanasiyana achitukuko. Makomiti amene aja angakhale kuti timasankhidwa kumudzi omwewo kuti aziyendesa aziyang'ana zitukuko za kumidzi. Koma timasankhanso kwambiri timayang'ananso kuti mwina pakhale kuti munthu ati kuzobe kulemba ndikutani ndikuwerenga. Masomphenya mchaka cha 2030 omwe dziko la Malawi linasayinira nawo pamodzi ndi maiko ena amalimbikitsa kuti pofika mchakachi mwazina boma lidzakhale litakwaniritsa kupereka maphunziro ofanana kwa anthu onse mdziko lake zomwe pakatipa zakhala zisakuchitika. Mwachitsanzo, ripoti la momwe mabungwe akhala akuthandizira ophunzira powalipirira ndalama pa maphunziro awo kuchokera mchigawo cha maphunziro chakummawa kwa chigawo chakummwera laonetsa kuti atsikana ochuluka amalandira thandizo kuposa anyamata. Malinga ndi mkulu oyang'anira ntchito za maphunziro mchigawochi Mai Edina Manyungwa, atsikana okwana 5,950 ndomwe anapindula ndi ndondomekoyi mchigawo choyamba cha maphunziro a chaka chino pofanizira ndi anyamata 3,100 omwe anathandizidwa. Ndi ndondomeko ya boma ya maphunziro auleleyi, anyamata ndi atsikana tsopano ali ndi mwayi ofanana. Ndondomekoyi ikuonetsanso kuti siyongokongoletsa mabuku m'maofesi adindo koma ili ndi umboni kwa anthu omwe tsogolo ndi chiyembekezo chawo chodzakhala mzika zodalirika kudzera m'maphunziro chinafa. Anthu amdera la Sub-Traditional Authority Yohane Jere mboma la Mzimba awalimbikitsa kuti athandize pa ntchito yosamalira zachilengedwe podzala mitengo malo amene mulibe mitengo. Sub-Traditional Authority Yohane Jere wanena izi pa sukulu ya primary ya Ikwendeni mbomali pamwambo odzala mitengo umene unakonzedwa ndi gulu la ana la STA Yohane Jere limene ndi la anthu ochokera mderali. Zambiri mulipotili la Grant Mhango. Pokuzidwa ndi kuonongeka kwa mitengo kamba ka milimo komanso ntchito zina mboma la Mzimba, gulu la anthu ochokera mdera la Sub-Traditional Authority Yohane Jere mbomali lakhazikitsa ntchito yodzala mitengo pamwambo omwe unachitikira pa sukulu ya primary ya Ikwendeni CCP mbomali. Mmawu ake pamwambowu Sub-Traditional Authority Yohane Jere inalimbikitsa anthu amdera lake kuti aonetsetse kuti adzala mitengo malo omwe akungokhala pothandiza kubwezeretsa zachilengedwe. Uyo musemu takhala tikuzala mitengo inangokhala ngati chizolowezi kuti nthawi ya mvula timabwera pamodzi kuzala mitengo. Komano ulendo uno tinaona kuti ndi chabwino kuti tikazala mitengoyo at least imene izipanga survive izikhala mitengo yambiri. Ndiye tinaona kunena kuti ndi bwino tipange identify malo amene sitingozalaso mitengo yokha komano pakhala ndithu umwini komanso pakhala anthu amene angatithandizire kuonetsetsa kuti mitengo imeneyi ikule ndipo isamalike bwino. Wapa mpando wa gululi Kelvin Sato anati ndi khumbo lawo kufikira sukulu zambiri zomwe mulibe mitengo. Chaka chino talandira koma kusogolo kusitizalandiranso. Tizadzala mbande zathu, tizapanga nazale yathu nkumadzala ifeso nkumazapanganso donate kwa anthu ena. Koma chaka chino foti gulu lathu tinayamba mochedwa. Tinamba kukumana wa Oktoba chaka chatha November kukhazikika ngati gulu, ndiye zinali zovuta kuti mwina tidzale mbande zathu za mitengo mwina bwezi panopo zisalirede.
pamwambowu panali magulu a anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ophunzira. Grant Muhango, MBC Mzimba. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayo mitu yake. President Mutharika wati boma lake layika ndondomeko zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yakafukufuku yomwe akufuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu yemwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa munyasi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za ubwino wa ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za primary komanso secondary yomwe boma lakhazikitsa mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Mali, makoma nonse. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi nzoona kuti makolo ena amatsankha ana awo bereka eni yake ena kwakonda kwambiri kuposa ena aja basi kwasankhiratu ana awo adzukulu awo osalola ulo pa nyumba kuti adzacheze tikulandira zidzukulu za uyo opeza bwinoyo. Mami ayi sasuka mbali mami musasuke mami bweresa zovala zako ndikuchapire koma ena onse ajatu akugwira ntchito. Ifeyo ati tikukula tasira moto ana aja abambo kutengana ndi mwana wankazi kokaenda naye, amayi akutengana ndi ana anyamata kokaenda nawo. Tiyeni ana onsewa ndi athu chikondi tizikhala chimodzimodzi. Ana athu tikuuze mmene muliko nonse timakondani palibe mmene kholo simakondana ali. Tinakubatsirani padzana.